Waziri omokoro bwe chisemi, omosike Ezekiel Machogu Mbaki nigo amochirie egati y'abarai korwa ase orongo rwa Gusii ase ogotwara endamwamu naboigo chisegi chitari konyara koba chikogendereria omogusii. Nigo are gokwana iga chinsemo chia ebunge ya Nyaribari Masaba ase aikerana omoyega bwa amatanga. Omoyega boigoikeranwa negati y'abarai korwa ase orogongo rwa Gusii ase boigo siasa chia obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu 2052 chianyara koba chigokwanerwa. Noo twarenge iga, omogaka Machogu koboria arenge chikura, omogaka Ongeri noo arenge. Abanto bagateba ng'a abanto aba babeire abange, naende nabamwabo. Eraundi eye bono ntokonyora. Nakwana aa, naende nakwana eng'ana eye rogoro igaa. Enyagitari nere gesuswa, eyende nere masimbari, eyende nere kiamokama ibacho, eyende nere aari ichuni ekerubo. Chinyagitari echi chionsi nomogaka Professor Willy Waithera. Lakini ekero aba baira emeremo, bagateba ng'a nkoonchora bare chinyagitari echi babekire mpaka chisystem chikomoreka, amariogo taibu, abanto banyore amariogo, ng'a gokoenda ogokonyora omonyagitari tabwati mariogo, obaakere chisimi. Nkobaboria abanto baminto, ekero mokoenda chinyagitari echi, amariogo naro? Naboretie Omonene Nyasae ng'a egasi eye neruga ng'aki ya yaika yabe namuna eye, ng'aki ebitina biasoa korwa ase abanto baminto ba Gusii, kiagera omogusii ekero esembe yaye ekoraba, abande bagotaka bagosuma magega. Lakini moisa korigereria, Nyasae iga abwate esababu engiya, agateba ng'a iga amache gwasore, na aye nomonto o Nyasae, tingotaka osoe ase obokora bobe bonge namuna eye. Nyasae takorete amaya? Nyasae nere ogende korua abanto baminto ba South Mugirango, abanto baminto ba Bonchari, abanto baminto ba Machoge, abanto baminto ba Bogira, ba, ba Bogetutu, abanto baminto ba Bobasi, Bonsi barorire ng'a amakosa nakorekanete ase gete. Abanto ba Nyarwari, I want to urge you as a youth president for Kisii County, let's register as voters. Nchera teiyo torabeke Machogu abe gavana ya Kisii onye tobwate chikura. Nchera tereiyo torabeke Doctor Fred Matiang'i abe president ya Kenya 2027 nonye totabwati chikura. Machogu, etimu erimo gotara nero omosike Professor Sam Ongeri, etimu erimo gotara nero omosike Chris Obure. Bagojana Chong'era, Abanto baria bonsi pi mogosupport Fred Matiang'i, naintwe buna abagusii kwa in jumla, onye motaga motaga naintwe tobasukume gochia bosio, naintwe noo tore magega yaino. Museveni said, Totaranyora omomura enamuna eria. Nyasae agatwanchera ng'a engaki eye Abakenya, ogende Boikoyo, ogende Bomeru, ogende Boruya, ogende Coast, Kera ase nkoimore ng'a omwana oito naitabire, gaki mwanchire ase agotara tomosabere, mwanchire ng'a twensi pi, nonya chindugu chiane chikoboria kerogo kende gionsi. Tindi goteba ng'a.